Pronto? Chiure 'a linea, beh. Nico! Beh. Chisto è n'ato scurnacchiato comm'a te, oi! Chisto tene 'e corna cumpagno a te, beh, oi! Eh, chisto vene dint' all'esercito tuoio, l'esercito d' 'e curnute! Chisto è figlio 'e puttana comm'a te! A me? Aggio capito! Eh. Ma che l'aggia rispondere a Ma chisto? perché tu mi parli malamente? On Pascà, venite a sucutà stu curnuto, 'on Pascà! On Pascale! M'hanno rimasto sulo a me cu stu piezzo 'e merda, oì! Scurnacchiato! On Pascà! Figlio 'e sordato! A me figlio 'e sordato! Figlio 'e puttana! On Pascà, venite a levà 'a diretta, stu curnuto sta dicenno 'e parole, st'ommo 'e merda! Figlio 'e bucchinaro! Che è stato, don Peppe? On Pascà, sentite, st'ommo 'e merda che parole che sta dicenno! Nicola! 'O sentite che me dice a me? Nicola, io stavo, sono uscito un attimo fuori, vi ho lasciato solo, che è successo, don Peppe? E chillo me dice nu sacco 'e parole! St'ommo 'e merda sta dicenno 'e parole, voi sentite 'a Ma chi è che... registrazione! Dopo mi sento la St'ommo 'e merda registrazione, voglio sentire... curnuto! Don Pe- Cornacchione! Don Pe- eh, per cortesia, per cortesia, Don Perché Peppino. non ne dica, però non mi faccio, No. non mi faccio accorrompere. No, io- Figlio 'e io- soldato! Don Peppe, Buonasera, chi Nicola, Uè, 'on Pascà. un attimo solo, aspettate un Aspettate, attimo. don Pascà, c'è un signore veramente con 14 palle. Vediamo un po' E di chi si chiave in tratta. culo! Don Peppi, eh, Nicola, eh, Nicola, o parlate bene o vi tolgo la diretta, poi dite che io sono, sono Allora, don cattivo Pascà, nel- sentite, sentite, Nico, Uè. abita a mettere il primo luce, poi che lei deve mettere in bocca, chi ti fa il tuo sangue, esce fuori, cammina, alla mano sporca.